Malerezman, zordi zour, malerezman, mo bizin kokin sa golden opportunity la pou dir li. Zordi zour, dimoun ki al dan Umra kot Kaaba, دیکھ بھائی صاحب، میں کعبہ میرا پاس ہے، دیکھ سیلفی آتا ہے، ٹک ٹاک ہے۔ Selfie. To ibadat pe konverti an selfie. E ta ki to pe fer? Ziska ibadat, to bizin fer tou dimoun kone ki to'nn al kot Kaaba. To sipoze fer ibadat zis pou Allah. Koumsa ibadat pe distort. Ya Rab, pa les nou vinn sa kalite la. E ki Umar radiallahu anhu, toultan ki ti pe dir, اللهم لا تجعل رياء. O Allah, napa les riya. To kone ki vedir riya? Hein? To fer ibadat pou montre, دیکھ بھائی صاحب، میں 10 عمرہ ہوتا ہے۔ Haji 10. Li pa fer Hajj li, li fer mi Haji. Mi Haji, inn al fer Umra 10. Kiete sa? Kot sorti sa koutim la? To'nn ale al trankil, al rod avek Allah ki li aksepte to Umra. Kiete sa, papa? Koumsa nou perdi vre ibadat ki mo bizin fer zis pou fer pou Allah. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين. To bizin ador Allah avek sinserite. Se kwa sinserite? Mo ador zis twa, o Allah, mo pa bizin montre dimoun mwa. Arete sa pratik la, bann frer e bann ser. Pou montre dimoun ki ou kot Kaaba, ou pe tir foto, ou, kanmem. E pa fini, ou trouv dimoun si aster kan pou al partaze, foto parey. Hein, gete mo pe donn intel la, hein, intel. Me oubliye sa hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone set dimoun ki pou dan lonbraz Allah, zour ki pa pou ena okenn lonbraz, eksepte lonbraz Allah. Enn parmi ladan ki ete, quand so lame drwat done, so lame gos napa kone. Twa ki to pe fer, dek, dek, ti seytan. Kaaba, hein, بھائی صاحب. Zamzam piyo, hein. Ya Rab, pa les nou tom dan sa bases la. Pa les nou tom dan sa bases la. Fer nou gagn per, eski sa ibadat ki mo'nn al fer la, pe aksepte oubien non? Se sa ki bann sahaba avek Leprofet finn montre nou. Okontrer, finn dir nou met sinserite. Kasiet sa ki to pe fer. Fer li pou plezir Allah. Donk, ibadat, ser frer e ser, li inportan pou nou fer li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kan nou pe lir Koran, nou fer sa, nou pe dir, sa de rakat ki to'nn fer apre soley leve la, to'nn gagn enn oumra ek enn hajj konplet. Mazinn ou aster ou pe fer enn oumra, ou pe tir foto, ou pe montre laba. Ena boukou mankman ladan la. Boukou mankman. Isi, avek sinserite, to'nn fer wouzou, to'nn vinn masjid, to'nn fer namaz, to'nn asize, to'nn lir Koran, to'nn fer zikar, ziska soley leve. Apre soley leve, 15 minit, to deboute, to fer de rakat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, to gagn rekonpans enn oumra ek enn hajj konplet, konplet, konplet. To dir, to pa oule al oumra, loportinite, din inn donn twa tou fasil. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah oule fasilite pou twa, pou zot. Li pa oule konplik to lavi, li. Me si to'nn tret sa moudra leker la andan twa, alhamdulillah, lekor la pou aksepte pou asize. Mem si to pe pran 90 minit pou admir zom galoupe deryer lapo boul, pou 15 minit, 30 minit ki to pe asize dan lakaz Allah, to pa pou perdi. E sa aplik pou enn madam ki pe fer namaz dan so lakaz, li asize, apre ki li finn fer namaz, li demann dwa, li fer zikar, li lir Koran, apre ki soley leve, apre enn dizenn, kinzenn de minit, li deboute, li fer de rakat, li gagn so rekonpans, enn oumra ek enn hajj konplet, konplet, konplet.